masa hudo hatak asa manat tita namar dongat tubuh idok na tua-tua tapulan ni si bading matong di atas ni pangiringan baga ulonon molo rapi ta namang ulahon namar hamarangi molo totok kita ulo mars pangiringan takas ala aon aing nalaw makatahan ulonon tang isok kutak sa subat do ale mangala sangat majo atu dongat tubuh ku terlumobi mah dongas sa ulahon ni bona hasutonon narong dilaw siringon jalo hamu maju migon asa hamuna makatahan ulot tadi baga satikyon maulate jadi dos marhatate maulate mari Tuhan maulate manang di bagas satikyon terlumobi madung mula kita siap bagas jaron itu hatai iman ina mangudurho kita anak doho parometa matalo pasu-pasu pardongas sarepeon nasihat Tuhan tamar hite na posona tama di bagas satikyon dung mula kita siap bagas jaron itu hatai pai masotau tang akaraja ni hula-hula tasalhu dado amat taraja inato surifaira do akaraja ni na tua tama butot taros ngot tuan ilota asiba asa di bagasan tua hita mangulahon ulonon di bagasan las ni roha amang pate nami pai maso husalo hami kodang mula-mula doho kodang sopa asa marpangido kami tu amat tarebata asanggia amat tarebata di najongjong nami ya di tonga-tonga ni ulonon di nama muka doho nama ngujungin nong aluluh majo maktomata nomor tua di bata gabe majalah horas pada nami asa di bagasan hahi pasok kami marulau kami di atas tanaon aluluha maju amang tubor sepati ni huta dohok tuhabonaron ni huta asa di bagasan hahi pasok kami di atas tanaon nalaho mangulahon ulon nami aluluha mama gabe mamang pada nami asa hupatulu hami asa ho dalihan na tului asanggia ditiro ya mataraja inata soripada na tutuan ni huta ulon namion dia tu ngadong kahorangan nami bona suhu doho raja ni hula-hula nami asa totong ditiro ya mataraja inata soripada terlubobi na tutuan ni huta panggogom ni huta aluluhod damang ma gabe majalah horas di hamu pada nami ngasaha alulu nami to mata nomor tua de bata dapat masuk ni dok ni nama tua habangin nasi buruk tu hau ni pea horas atau kami sulut mangulolon nami song ni mahamu pada nami nasenare atau ngamang batara guru nama lo pertaganing nama maro nungunung persarone nama lo mare dede asa siajurin na mula-mula siajur mula topa mula ni zol matubu mula ni zol mamar hata-hata asangkiat namang mula ni nauli mula ni nadeng kano namang daw masyak kami rugi suk-suk manangak kalaba bayi malihami amang godang mula-mula las dapotom ma tu godang sopa gabe matutu pada nami marmula gabe matutu marmula horas atau ngamang tinoba sindaben nitoba lama baur di atas liliang ngadisok kami peparan dapung nami to gari tonang neng lakahanon nami matong si majoja nami tangan nami marebas huta mi marhaliang asang kia to namang liat gabe mau liat horas dapat to namang godang liati dijolo hoiro godang liat marliat sana perjolo
Oras. Atong amang pade nami. Idok na tua-tua, gajangin na bulong nito bu. Natubo di dolok ni si marhora-hora. Disok kami paparandapong nami to garito ng doho buru nami. Sedapok matutuak kadalan nilas ni roha. Atong amang pade nami. Asahul pahalahami. Humemehami anak doho parmen nami. Bay damang masap rumar meme. Langsung. Oke. Kembali ke tempat. Anong pahita markiray nung not to relate to.
Ose burjuho nama ranaki. Oke. Jadi soalnya madi hamu bana suhut nami. Dalam nami mamohol anak dohok parlemen. Dohok marmeme. Hidok na tua-tua. Asa mardalan nasi Soeharto manggihu si panggapiat. Horas samu nama jalo meme na pinasaha. Nami hita nama dongat tubuh. Tugad dana di hami. Raja ni dongat tubuh muna margarito nang nama ngalian. Jadi dos marhata tapasama to mang bertete. Hido ase masih dada pisakuna. Hido na hujan. Amang baru. Sangat domang alak sangat pasat tami tikitu hamuna. Dia tu ngar Tuhata nang dito saru nartikyon. Nang dila kamuna sa kami tiki hami pamuramuna. gabe mang baru Dia gabe. matutu di pas-pas tuhata ulau sadarion. Jadi mang akatulang na basah 10 jari-jari pasak usahar simba jujung. Anggia matutu tutulan naron martanya kamu haruan akasas roha asaboy hami la pasang pok kamu na karaja ulau nami. Molo betung holan na tipengantin raja nami. Nabo basat kami, las mariwana muna, las bertodi muna. Sekami padok nami, sekami pamur muna. Mau lihat gabe mang baru. par musik nami. Kamu na betul kodang di hami asaro hami, lahu marsoba hula nami, didok na tua, tak sudah tim lapuru nak setakup palia. Atik peso, na sobotar putu fasibun nami sesedia. Las maramuna lama jauh sudah boti mami. Raja ni tulang nami, mau lihat Gabe. Saya terang. Horas. Atur hamu mak katulangan barisan muna sebagai kami hodo baik. Kami Amang nama lo nami. Asa udah butuh kami rejani hula nami selalu nah. Beda mang ma musik nah partusik.
dakolit palias matuis tungidopin na terpatupa. Martangi ang mamu tamat na debata, asanggia di lewat debata di hame kagabe na niula, tu sinur na kapapahanan, tu oras na zolma. Asa buhay ujagar sa nidope, na buhay patupaw nami, lauman dapat tok kamu ak karaja di ulaulan nami, ti ulau na kananang mangihut dope. Tu songon ipe, hata nami ak karaja ni hula-hula, las marwani badan, las marotodi, sidok boti mahami ak karaja ni hula-hula. Takas dia mang baru tari dado di bagasa sadarion. Dinaroh hamu man dapat kami kerajaan hulu-hulu. Anggo hutangin nak kaning mang baru hatamu mandok dak sudah inna pudung nak sosako palia. Di dokok kamu dak sudah umuna. Nang pembenan di tangamu na susah dia roh hamu man dapat kami. Sahat dotang yang nami tu matari bata marhiti hatani na tua na mando. Ni huturin na dakadak kamar dekan ebeng-ebeng. Dinaroh hamu man dapat kami marhiti terdoh hamu marsoba. Totong mardongak kebe. Las ido nang tangyang nami to matari bata sadapo songon nirokon ni namatu asa marluga matong marluga tu tawon itarabu songonot taon ito kaarer neng ro gabi matong naniulamu na sinur na pinahamu na tu horas ni baru horas matong akapat daladala mangomo nang akapat tiga-tiga horas nang di pangarap tuan song-songoni manang tinggal di las kita bay nang akatangyang nami dihamu na kerajaan yang mang baru nami asa derhalu katong tugu-tugu ni lombo derhati di tong iho ido nang matok kamu salu na rajaan yang mang baru nami patugu pahut pusaha tu namar ni saha tu namar. Napi na tu pamu mang baru sompan ni humpuna dohonon nami songon nidok ni nama tu. Asa mardala matong amat tapar haladu. Papungu pelean. Horas sami nama talo sompan ni humpuna. Marliba gada di hamu. Raja ni mang baru nami namang alian. Sino buat nami raja ni mang baru. Amang baru. Las roha nami di bagasa tikyo. Neng roma hami pas hatus sabi-sabi nami. Rade mahamu karaja ni mang baru nami. Ale amang baru. Mangalak sang apa tu hamu. Bolotung pe marhitehon ulus dohok sape-sape rohami mana bina behamu las rohani badan ulinang rohani tordi sido kote mang baru gabe horas Maulia de raja ni kahula-hula. gabe tu mudah lo sitau doan arita do gabe namar hula-hula baru ala totok kita marsi palolo Matutu. behamang baru tahu hai mau lotonate Gabi. ambang pate nami asa hubungi hami ulon nami idok na tua-tua tinogu leputio tinogu matong tupang gagatan baik di hami studio las padomu nang tuha sahata Horas. Jadilah songon di marga sigaliging na rosa sirandor. Tikior raja nami alang asipul hami mabuat tuan ulon nami. Asa baik kamu persiapan muna di hamuna nasa rombongan na rosa sirandor madua mas. Asa baik kamu persiapan muakar raja ni hula-hula nami. Merperis asa tajala kula hulata
Are pato. Bagi doon namin raja namin la udu mahamo. Tuturi ni hula namin na niya pangat. Sino po di mahami? Mauli ate. Tapajolo matulang, tapajolo. Mauli ate makatulang, matulang. Ale pa mereng waktu doh kita tulang dia doh. Jadi kalau saya mah guru pihami ala ko. Gitu? Chalo hamu, last one. Chalo. Iya. Rojo ni. Rojo tusuk. Rojo tusuk. Jalo mo ito. Chalo meto. Iyo, atapak ka. Jalo. Basa kunci na Oh, lo. Iya. Iyo. Boras. Raja nami di bagas seperti kau di naroha mo manda potong kami. Tutugo ni alaman nami manang tutungan ni bagas nami. Las roha nami marulup-ulup nang todinan. Sila ni katulang dahonon nami maulate. Pepeng sarmatu mah musaluk na katulang. Marhitihut di haroromun. Dibo na kanatulang nami do silu ni tangan na marhitihut. Ima sangon hari bibir. Di helamuna dohot di borumon. Pirpokki. Bainul ni kapal sahat tu orang kal. Pirtop di nami saluk na raja ni pemurumuna. Marhiti tangyang nami tubat dari bata. Tuhatay matutong nama kau. Mati. Maka raja itulah. Dibuka kamu nakaning. Idahal las matutu partihut. Daku ni kerajaan nami dibuka kamu dek kini mudur-mudur. Dek kena mok dek kena ngat. Raja nami. Anong diulot ta. Dipeko kamu dek itu hami di sima hota hok kami. Gabi amang guru. Las mangiho kerajaan nami dibuka kamu do marhitiun akasi tong gitong.
Tonggi matutua ka parngulon nami, tonggi matutua ka parniawan nami. Asa marhita tangang ni raja yan ako kami tu dulu dapota papagan aloma. Tuat tamu tu toru dapota mulla tiut. Atong doron nami song ni nama tuan napi na tu pamun raja nami nabi nuamun. Asa pulung jadi palia, jengga na pengasa. Napi na sa muna napi na tu pamuna siluan di tangan muna marhite yon. Akka harbe bir do kas tongi tongi. Dohot ne hataon raja akka lamarin na laho si patupan ka. Nyon hela muna do buru muna. Tuhata yang guna manggo kipas pasuna. Silo pati hami raja nami. Raido madok tu hami. Dan sudah pulung na sosako palia. Dan sudah umuna raja ni boru margarito nang pepaben ni tangan muna na susadia. Ale raja nami. Marsopa hami jari-jari 10. Uduh do si majusung nami. Rohami marsopa mendapat tu rajai. Las rohani badan. Uli nang rohani todi. Ope raja nami dang na mangajari yaw. Atur hamu memberi samu. Asa rohami marsopa. Maradopok kamu raja ni hula-hula nami seluk na do rombongan. Mau Mula jate. deh. Ane manot termahami do pargalego namion. Asa marmula gabe marmula horas. Bayan jono di hami godang mula-mulai godak kodaman. Jadi partikia pira sama guru. Gabe majalah horas. Amang pada nami. Asa borhat kami takas ngahutangi hok kami ngadi bayar rajai. Permulaan ni perjumpaan nami di bagasat tikion. Asa tu takas di tanda raja ni hula-hula nam. Ganu pami sere-sere bay mamang kodang sobai. Iro tasiu kasator di tanda hula-hula tahita. Iro.
Ingot hamu dia kahata di katura putana parjole sobado hamu harti ka 10 jari-jari. Uduk nang si baju jempuna las bunga-bunga de peka jari-jari nami. Ima marhite dia ka ringgit sita suara parbuye dia ka papana muna. Na diulah muna seto ka di baleni. Amang poru adok katanya kena tua-tua nama dok na bidua tunga di butik. Dia pe tu tonga di salean. Na buina godang dok kamang puru na utik asal ma yas rohamuna dia kana mangalean. Di suku namek kamang puru di bagasan yas di rohamuna don na pasatun dia kana mangaleanon. Yes, dorohan ame. Iya dong. Atok saya mamasu matua ta jupang dia musuh na diduk na kana tua-tua sogota mula tulara putar mula tuhuta. Saya silur matonga kapina muna si gabi makan idur kata gamuna asa tu menapur na sakala si barati. Di patulus tuar sudah kesedaka pada roh dia muna marhiti tag yang nami saya daumai dia kana mangambani. Atong na pina tupor menai dodok pada nami sudah diduk na kana tua-tua na bino hotang malu di gava tali pakirean. Dunga horas sampai kamang guru dia kana manjalo. Ditambah itu matonga kapasa-pasuna dia muna na pasatun siga dia kana mangalian. Mura dia kana tua-tua na mandok sampai na marhura lek marbor marga tubuh sar marga sahuta. Dunga roha kamang guru dia kamar supa tu hami. Open yang roh hami. Pasatun dia kapas-pas berarti ulus dai sulus sape. Las di sumah hami kamang guru. Dia kamar sapur marmeme. Mameme to dinar tu di bor mal marhite dia rorami. Rade mah hamang burate. Di jolo warna pengantin tu hot. Ido ipoto nami. Dongane ma. Jadi semua ni mah hate. Ido. Las di sumah hita pasato pasu-pasu. Las di sumah hita mamimi boru do tela. Polta ko bulat si raja manggule. Nari sakutai tapasa asa sude. Baru tapaido musian non. Ate. Oh no. Bata bain. Sogoni mara ada di sonate. Bulu balgari no panna. Balgari da pu dekena. Ale bulu marajuk kiel honan non. Gelek pe panna ulu balgara pu dekena te. Amang paragol sinami. Mangula mapangula hulu si gadu-gadu dituruni lape-lape. Neng rumah hami si raja ni hula-hula. Pasaton dia ke ulus sape, ulus dais. Marsapur marmeme tuboro nami nak tuhela nami. Bana mang gondang si pasahat. Pasu gondang kondama. Gorhat. Soy
Anawon. Olo. Pasahan tamu mah, Pasal pasahan tamu maka itu. Iya. Oh, hutak tak. Olo. Dia na saya pepasa padang lakwe pekumain. Olo. Horas. Dalam tu kota salah kiko bulu sunu patak turu di utara sini puan. Tibu mana sini tuban anak partai domburu jalan totong ma di pasu Tuhan. Berbosi bulat tu kemaja paling tu di Bali turian sedang mengalakkan. Saya tu sima dapotan dia ke parsaulian. Marhiti dia ke sapur parmeme na boy pasato nami. Asa mameton di turi di buru mai. Bagot pangalapan ijuk tompak pabuata kotang. Asa tubuh matong di sida anak nomor bisuk. Do boru na ke bisiko mai dia ke parbino Tuhan. Cucuk di bapalu hasokopan yang liang. Horas mama kamang burule kai to dia kana majalo. Ditambah Tuhan dia makakajang dumur napasaton dia kana male siduwoti mahami mardongan mauliate masuk pasuri Tuhan dihami dia kana marhula yang nakon mangordang di sitiu mangula matung di utauratan baik dia migondak sitiu padomu tu gondak kasatat gondak kondamang mah Horas. Tulang nami hula-hula nami manalu. Bona tulang manalu bona nyari manalu. Saluhut nama dihamuna hula-hula. Namar hamarangi dohot hula-hula na poso. Manalu Banurea saluhut nama muraja nami. Salima jakom mahami di haroromuna dihamuna saluna hula-hula nami mulai siat tulang saat hula-hula na poso. Bolat.
kuna tua-tua jalan raja itu mamudohon itu hami gelengmu dan sudah indah pudung nang sosangko balia dan sudah uhum nami gelengmu naman dapat kamu raja ni tulang nami saluhna nang sipatupan di tangan nami sesadia alehi ngotami do raja nami bolo tuku marsoba hami dapat kamu jari-jari 10 uduk doho si majujung nami las rohani badan saha mapasu-pasu itu hatta marhiti hamu tulang nami tuhami napi do pustor dimon gago mahami raja nami romar soba dapat kamu atur raja ma barisan ni raja Jadi tu Permusi nami. asa tak terbalik asa borhat nami pasahatos sopa nami doho siu-siu nami tua karajaan tulang nami na tulang nami doho opung boro nami opung doli nami marga silaban bay namang godang sobay parjolo masyano malangsung oke iya mata paisa iya wah semaroh makatulang katulang kami yang mulai matu matari bata sagabi na nilaran sinur na pinahan namin ito horos ni Hajol Mao asa situan ni anak situan ni Boro mo Mao tiwak ka ari-ari na inanin tasik ko na ulat kay tasik nabujung-bujung katulang ina Kapaisa nga jagarang hami ni pasahat tamuno di patamu do hami hatamuna di bagasan uduk ni roha las songoni roha mu marsoba las songon ni do ni nama tua rupani ni hutur daka-daka akadek ebeng-ebeng rodo hamu marsoba tu adupan nami las ihut las madongan jadi senari pe raja ni mang boru tu 10 do roha nami di naroha mu marsoba tu hami akarajani hula-hula muna dan puluh roha nami hami betong roma lama dapat kamuna lama nabi hamuna pergendengon nami dada tokola di hata pasu-pasu pasaton nami tuamu ale totong dodo dia kasih benon di tangani tu pargelengon nami tuamu na boru numa atong lasma rohamuni betul araja memang boru
mangarade mamu soni ma pengantin Bajolo, maju hamu tujolo Dapat tama. asa husabe Ino. sedehan Ida. alaya mang baru gas Gabi tu mamerang di partikia kita laos molo pediso sabe nami laos meme nami las maro hamu. Pengatung las rohanam itulah. Oke, jadi soni ma amang parmusik nami. Baem ma burhati mahami do uning-uning ami. Wala teman atulah. Kapeng sorma tua mahamu selalu nak tulang namin at tulang.
Asa mata bansa. Dalam meno, dalam meno. Dalam meno, dalam meno. Olo. Datrabe, di dalam ah. Olo. Horas. Namar meme bere nami. Sunari betong. Tinahu mamual tio binay matupanuhatan. Bay masih tio las tupado muma tuhasatan. Asal doko kami tolu hari horas. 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 Jadi songoni rajani tulang matulang. Disuruh kami mada foto kamu nah hubung kami siluan di tangan nami. Marbikas may raja nami diulat di bagasa sadarion. Di hari na sogot. Dinarap mangudur ho kita anak dohok baru ni ruhay. Marhiti honi maraja nami di las ni roha nami. Di bawah kami siluan di tangan nami marhiti pagori ni si panganon. Idok na tua-tua otik inna dang pala si hataonon. Godang dang pala si pujion. Idok na tua-tua otik inna si pirnitaw di godang inna si butong-butong. Dohonon nami masongon hatan ni nama tua naman dok. Pudung dotong jadi palia jengga-jengga jadi pinasa. Na pinasa nami sopan imun nami marhiti panggokin yulaon. Juhu namar saudara. Tuhat tamayang ko namang goki pas sidok boti hami. Jalang. Si jalang ni julo na bema. Idok. Anong pehita mar si jalang ganup ser-sera. Nah, jadi langsung mah pasak dek kiham yang berwate. Gabe. Tupas Kalau samot. tabu mari kita sona suta fasahat. Olo perjolo ma tupas samot. Baru tu hela ma. Jadi hamu padua bapak di sini di rumah lady. Ibag lata. Dengan lima jama. Jolo sahak mana dua nasa totot tu hot josa. Mangupa beruta tujabu. Salimadok mahita hata nano nate. Julo saat masudi diki baru salifasat toma. Nate mam ganupi Masuk masudi pusada, baru baru natang. masa salimadok kano katana. Oke. Iya. Jadi sambil dibo saja tulang asa tapator dah. Langsung mabor hak na tulang dohot Iya. tulang tujabu. Baru tu ngatuhahan disuhut. Opusiska dohot ne mangapu. Dos marona sida. Asal Tuhan masukkan disuhut. kita na marulaun kita sogut. Dos roha. Oke. Baru api ganak kaning. Tuang gini suhut. Opu Gabriel do amarohani. Tu anggini suhut. Oke. Sapil tangi hono. Sapil tangi hoda. Tuto do sada opu mei. Gabe horas. Jadi sadanai mana? Asa taruli tu enak kon ni nabor ni amang. Bapak. Ala sodong penabor tai anggo pinopar na dong. Dorok mai tetap fasahat mereka. Oke, Kita nomor gabe waktu. horas. Tada foto jodek kiri celo. Kau mati pam mason. Oke. Jadi maulate mak. Bolo pengantin nunga sidung mangupate. Itu ngare jabu. Gabe tulang. Jadi tapuji matu hambar hite horong nirhana dan tatong madongan hita marhai pason. Marpungu hita ima ditonga dalam mamuna. Raja nami akan memboru marhiti dia dosa dirhata. Dilakka di boru nami lagawi parmemuna nak muna lagam hila nami. Rodo hami akan ula muna. Ima raja sigalingking ima nasiat tongan hutan nami. Las dirohanami akan memboru lah ya kaito. Ubo kami asun ima marhiti dikki nasika diupa di hamuna. Mangu pada kaparan mamuna. Debata matong mangu pada kaparton di muna. Tuksono pekana bui pas atau nami. Las marhari badan ulima rohakan itu di muna dekana majalo. Jadi hidup rohas atau bagi jolo sikok mate sahat dekke say pugkatang yang buhi tapadalan nong ano nakapardalan na jolo iba matang yang ale jolo sahat matulang Sagar ka amang, jolo sipuljon, upa-upa ni tulang si Jatimar. gabe tulang gabe
Tu si bagi dahan, asa di pasir siri dahan. Ido pengabu terpatu pahami anggi marung rastu daging saudara tubuhi. Si palema bulu matong sepanik kuli huli tu pahon puta nomor 2 di batang. Langsung mah. Asa titin natin opa hudong las Langsung rumah. Otik susah dia si panganon nabu terpatu pahami bona suhu margaritonang. Tuhat tayang guna mangkoki pas-pasuna. Siduk boti hami maulate. Amang boru nami. Amang boru nami nami rasa diri boru aritonang. Rojo tujulun buka mujo kertas asa tabagi deketa. Dia amang boru nami rojo. Amang boru nami. Si bagi jagal di Boru aritonang rojo bertamu kertas asa tabagi deketon. nakiningan 12 si bagi jagal di dia nasida. Ngahurang on na di alamano. Jadi tersangka dibagi maju. Bertamu maju. Maka mangina yang kasih bayaran kita ngamuna mengurusi kami angkiak marita baitu hati hamuna gabe nani ulamuna sinur nabi hamuna tu horas mina dalma maulade
bolak kan amar dongat tu berang palamar musik. Ihusi pemak. Otik sesadia dah. Nak apala begiok. Sesuai dengan muna itu opungan ama ina song ni remaja nang hami pada leru ni juga. Molo tumpe otik susadia pabenen nami pada leru nang remaja ama ina ala sok kamu mai itu kurang. Molo tumpe ola ni dipuji-puji kue kami tong mai angul kamu imasi honok putuhamuna di mai kabedong. Kabe penung pejulu nuaing kami nung ngariding jong dison alai jumulo majo huet deh kami puji-pujian asa tangi hok kamu mak tu songon hata pani pulis yan punganina tu hoida ador haduk kami na tu togu ni lobu pepeng mahwatong eda sari matua huhut patogu paho Matutu. songoni manang tu hamuna penganten selamat berbahagia madihamu alai setong ma songon hata ni netua-tua si dohonon tu hamuna dua masuk don asama dek suri main na tu toruni tangga seunang maula judi aido na manigay namar rumah tangga Matutu. atong tahun dia jibata main natong perlangian ni anak di raja burju maho marbarita nauli imahatani ribata jala huhut burju margareja Matutu. atong ditikyo lulon na toropon nung ngasuday manak sihok kamu napajongjok ke rumah tangga na baru sian huriyay atong saha main nasolu tubortean ni tigaras sesa matong tuhu tamu leleng mangolu buhuk mai jala horas soni majo hata sian perpungu jurbi na burneng golan horas jala gawe Horas. Sergok kujujum sian huriat tay mapungan ama. Hami kolat tangiang do iti pujian do nawuhuan hami. Pungidon nami komos terlumubiho to parjo. Yan naro hami dang alani nahuabiari hami ho. Ala na hono ang hulak koreja di son. Kami wabiri hami dang. Hami pereja do ala reja guguk do yan no do songon. Jadi hataho ni yan hataho ni buat ton ma ala na upung mo bawhinan. Tunat tulang mo pe ido pesak ko na ujui. Bos mo hinap pe tong do na burju margareja. Memang hodoli-doli hinap pe tong do burju margareja. Warahon do gabe membuat ton na poso ala jugulmu. Perjugal baut to dangoloho. Jadi maksud tu desi rumah tangga ho kidan haminei tampiga hami na marumpuni gudang do pe songok koon. Maksud tu desi asay hutok kami. Unang alan ni persadari anok ko masal pube tung putih. Ima pangidwak ko gomos tua do pammo. Jadi song naudok ko nido bulutung hulanit de pedo tangyang nawag kami. Marlas ni roha mahita soni ma. Nalaw si pasaton nami tuhamuna o unang tinggal hok kamuna gudang unang yahay mo naupatu pahami mulutong petugula turhonon muna say tutong ginama pangurmuluta tarno mo bihasa dotta duriay mulutong tusirape siya sema sayur siram muna soni mahata siyan hami pungan ama malani huduti hami ma Bebelu bajulu dohot patawrot pon di hari halalas ni rohamunon. Las marohamuna mamereng kami di son. Nang susadia penong na dileo kami las maroham tong abang. Di son adong do sa do pasa di batu pahami tu abang do da kakak. Pitu main na anak nyari 12 anak ni bulan. Horas jalagabe ma abang dot kakak 7 nyari. Hud mari pasu-pasu tu. Matutu. Sebelum dijalak kami hala abang do kakak, amang parmusik nami, baik kamu mah godang na rumik. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. dari sono menyita waktu kita lalu dulu kita Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus baru dulu kita majalah
Asang do pediak ka namang hulungi kami. Ni pinoparnyo punta to gamenelu boru bebere. Ima marhite las niruhatta. Nang majalo pasu-pasu. Berbagason bere nami do boru nami juga satikion. Yang dia ma rumah tangga ni berbahagia, rumah tangga ni anak kota tujuan neron. Rumah tangga setiruan ni bana, na ulo pangiu to tujuan neron. Jadi las mardung ci to, yaron nami siya dos ni ruatari. Arong utungot isisipian nung napi natupan ni bungan ni pinoparde punta. Ba gatin di parapupir, sayang dia masong di niatan dia dua. Ba pirma poki bahulu ma pasalongan. Pirma to di muna julu-julu ma dalan di panamota. Matutu. Bapak konak kaning memulai jadi melutung dia be nalau mengujung hati bapak anak pula buhakan. Jadi songoni do di lain iba do naboru niba. Mulai hati martutu di tuhat taperdengkap basai di sialanung sikop di bagas tikion di nasugut di nataudur hoko laiku tu joloni uriai ima nama jalo pasu-pasu perbaga soko sia joro itu hatai jahami pe manang hita punguan itu gamanelu martami yang do tutu hatta perdengkap basai asanggia ditangihon punguan tuhatai tami yang ni punguat ta saluhuna asa gabe maranak marburu maho tujulan ni raulai dongam mo may sarima tua Matutu. tuk songoni be edde na huwa to kami imeden yo puta to gamanalu balas marah ta saluhuna songoni masilok boti jadi songoni ma para musik nami ala neng Roma mehami pasahaton siluan nami madapoton amang boru nami on do na boru nami on asabay damang mazona ho bartusi Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Sorak haleluya, kita dua-dua. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya, haleluya. Asahata do studio. Sahat, sahat di sana, saya sahat, umar horasan, Horasan. horasman, Horas. horasman, horasman tubuh, horas. Akaida bere boru ibebere ni silala. Ala doho do berekku. Namangi hutop punguan ni borsa jungjungan nadong di desa Dasiringon. Tung sopas beberek ko hamison nung isomma. Hita sa sudina. Di songoni do bere. Perjolo do tu berek. Isodos ni rohatta. Sada ni rohatta. Songo gatini perbopir nalaho sepasaton nami tu berek. Idos ni rohatta dui amar nile hiabbei las marohani badamu mariaria ma nang todim Gabi tulah. sa masulu sa matubetir masaha di sado pasu-pasu para bogo sauni sia joloni tu hatai deling maho mangulu sa maho nang tupang gabe Matutu. amin namamu hami tu hamuna amang pargusinamu la si somma hami do majala Gabi amang. asa pataro hami do uning-uning ammi Gabi emang. Naropo, lupa kiki, anak kita, Gusti
madamang tuwa nana tuwa boru dongam mo misaw rumedua ninna rohakku songo di mahata siya kami agad kan Mose maju tak gentar Bain maju tak gentar, mundur dang boy. Joputon sampai tulu hali ale perjolo mazo sahali. Ido. Oke, nak kaning ausip foto kami jabu gudang-gudangan nong jopung aniku. Alane asarok sone buru tulakku do bala buru simbolo makku. Jopu selai. Ido. Asa hot tubuh ngulu-ngulu, asa tubuh ka persoliat dihita. Na tulu hali ona lado mangajari tiup anong pulik jabu leteo. Oke, buat papisah unang padum. Alanon nageleng-geleng do ipin nong tuaw. Oke. Dia kamu coba mikrofon ini saya ada. So penduk nak kana tua-tua na porhat seta panuli na sahak metu kota Jakarta. Salut na wis tupak nauli tuk sahala pe pasatun dekat suara duhut amang puruta Raja Margaritona. Tapuji matu hatta marhite horang nirhana na tutong badungan hita marhai pason marpungu hita. Ima ditonga nila mandek si Raja ng puruta si gogom dia kana sa pangisina. Dia muna na parsanga piami ima hang nami di paradato tulang ni hela nami. Dunga dos rohanami do tamang puruta Raja Margaritona. Dina hugum marsugu kami papaton dodol hata nami dunga marsumor rohanami arsi pauluan. Dunga tutuhu jalo hami. Sinamok nama si godang ima sen keluarga besar puruta Raja Margaritona. Alai di hamuna do parsanga piami hang nami di paradato. Ala do huido hutanami sa siradurung tu hutan yang puruta ima ari tunangon nungang gudang na sudah dari para natinggal. Alai takas di paradatoni. Mulu dijulu habuna. Hami ma dipuri muna. Mulu hami dijulu hamu wa dipuri nami. Mulai di bagasa partik yanon. Dino takas na nunga manjalu pamasu-masu parunga seripion. Ima boru nami dohot hela nami berebuna. Gabi sisada boru mahita di bagasa partik yanon. Jadi takas adong dupo tu pahami di son. Sogot jabar muna ima si jalo titik marakup. Asa giok matutu marakup akan nauli nadigan. Dihita naga bisa daburu di keluarga besar Purta Marga Aritona. Tuksoni pekana bui pasatun nami. Titina tino pamatung jari manis asa kotana. Tuksoni pekana tu pamarhiti dia ka jabar muna na sepatu nami tu amuna. Godang madita salut anak kapal supasuna. Nabi nuat watang malu dengan batali pakirian. Horas mawang dulu nabi dia kana manjalu tembatuan dia kakajang di umur. Na pasatun dia kana mulai siduboti mahami madonga maulati tapasah ma. Muna ang gidul nami marga sigalingding. Ima perhitian na dialap dari nami. Ima boru muna boru sigalingding. Tong doi boru nami nagai boru manelu. Hok pejabi hok do di bulang-bulang na manang naise pe dialap bere na tong doi boru tulang. Alani i aparasi duli. Toho maho anak ni reja jala toho maho soloi adat do akka soloi puda. Bolo marulaon. Dialak boruta toho meko dapat tulot tama tutu tulanga imah jalo tutu marakup. Anggia betutu marhite-hite ulut tasarerion. Aku manita nauli, aku aparhorason. Pasosoro kumi aparasi duli. Bolo pe boru damion, boru sigalingding. Bolo hami sa marga manalo mandokon boru manalo. Anan i donon nami ma taringot tu sinamok na pinasakmo. Toho maho. Si boto edet. Dung di jalo ho sinamok di borte. Di patama horo hami marga manalo. Asa donon nami mahatan si tua-tua. Balitang mapagabi na tugdalo si taduan. Arita matutu gabi. Di hami pulang na. Dot tabuna hula-hula na gabi.
asal mahita takas Hei, ma tutu. asa donon namin ma bagot nomor halto men na di Robian. Bagot nomor halto ma diagata di Robian. Horas mahami aparam na majalo. Tugabi na mahamuna ang gidulin nami marga sigaling na mga Hei, ma tutu. alani donon nami ma diho boru hasian. Boru galingging. Bolo ulau persaulian manang na songo dia beberekon amak dorere arak dobere. Songo dia beberekon boru hasia boru galingging. Hami do perjul dapat tonom. So tung gabe marga sigalingging. Hami do amongmu. Beda do hatam bolo tu sigalingging. Bolo sigalingging bapa do. Bolo tu hami among. Lapatan dari si hami do panudun. Imana pagitu. Wasek konom tu hami marga minay do among. Ima alat tulang ni bere namion. Jadi alani boru hasian. Bolo pe mersugut akahaduan. Sotu ngarong. Di pada tuat tama de kapar sadisian. Sotu parjolo mga luar tu mereka sigalingging. Tu hami among mudo mereka manelu masih don nami da boru hasian. Nah, jadi donon nami mak son hatan nama tua di patiko kuzur menna di topli tabian. Tu dia pe hamu nama ngalaka berek kudo boru kumang saya tu sima dapotan parsawa. Hei, ma tutu. Mesta betua menna perlinggo man si borok. Debataro silep tua saluhut nama hita di. Hei, ma tutu. Itu rasa apa? Mau lihat sian dolok si mana palu do harwani suara giring-giring. Senahok dari boru manalu nakpei boru galingi. Amak pada nami. Dari bersejalan kami. Baik diambil musik nomor sejalangan ini. Di songoni ma ito. Nunga tutuhu jalo hami sinamot siya ni putokku nama segodang. Siya ni iro mahami hula-hulam. Imana pasatu pasu-pasu parhitiamon ulosot. Nakin lopi do kutor hami. Lopi do tangan nai martangi tutuhan. Sega jago umurmu ito na. Nunga dong 80 tahun ke umur. 72. Agak pala saros tahun ko na. Oh, unang marsik sahit ate. Dunga penon ulos pas-posot tuho ito, tangyak nami siya tuhatta. Ipasu-pasu mo gajang umurmu, duluk si malapalu hasogo panilakupa, di batado si pas-pasu paritiet dohami tangyak nami pasatu pasu-pasu tuho siya kulahulate. Gajang na urgo po may bukuan di atas di bukulan, si gajang umur mo ito, luju-luju ma di kapanguman doho di kapinopar mo ito na. Di huta, gunung tua do pangalapan di popu, pepeng ma ipotoku sa tunang sormatua jala totong ma patugu-tugu pahopu. Para musik nami. Naing ngopekkan bulo sombain dia musik nama kembar ku. Hidup. Los bersama bawa, los naruli si gajang rakulo.
Una pagoda ku boris sega non sasak nai. Oh. Dunga dibayar bang. Oke. Puhon tak pada di suku kalak indah. Jadi songoni mak. Di helakku. Saya sitong na dua baju na doon. Na dia lak boda. Alai masih patah. Martik kilo di bet Tuhan. Adong di bagira ada putar rokap. Di baleleng. Bulu di umur ramukin. Nunga gajah umur munate. Nunga tumoras. Jadi pengalaman pilih muna. Nunga masih gajang. Jala ibu tuk kupi buruku. Liling-liling pangaratuan do. Na burju doho itu hati. Ingok ma. Pasang apa mi akan atau rasmu. Patu dua mau buru raja itu dah. Buru. Jadi di son. Las rohanami. Saut nunga ada putar rok kapo. Usukun umak mon. Ina bohia dole yang dengdak laku buru tainiku. Tapi dak pala nadai hian nian. Oh, sedak-sedang do. Las marwakku tor laku di pabuat tu au. Ngasau muli dah buru tai sekangan. Tahela cirwakku. Oh lo, balgahi ku jalo habis na moti las rohanami. Gurak kabiro secira duru. Jadi marhitei poda dosi pabon nami Tuhan pun ada dua. Dak kudu kokai marsia jojo kamu dam. Alana bulu dia cuho hela buru kotam pada muncuna. Mujohian do tiki di hamion. Alain main ngaman diri. Ala leling kepada pengaratuan. Jadi lapatan na disi di dia hahurangan di burukon hela budai ajari iman. Bahasa di sana saling mengisi. Las sogoni doho boru. Di dia hahurangan helakon budaya jari. Bulu namar kelor gondang adung na sempurna. Jala ikut pasti ada perbadaan. Bulu dang ada perbadaan di namar rumah tangga. Dak perbadaan dang ke rumah tangga nadigan. Pasti ada perbadaan. Alai makorona katula diga may akatuna uliate. Bege sakaripang na cibu sa dahulku. Bangak kata murat tugijang manibu maha murat tuturu. Sadaurdot sadaulau pahapuna. Alai artina unak salah mengartiok kamu. Helada duduk musir di sana aik goda kuida. Ate walau non martapian itu toko manusia bit gabe doh tahu manuci. Gabe perbadaan di dengan baloki. Oh lo. Tak subasong ni ate. Artina dong tupoksi tugas masing-masing. Jadilah songo di doh boru. Ate walau non helak kotulapo. Gabe doh tomar lapo. Gabe langganan di parlapoi mahamu dang masa kanom poras. Ape or si batuam dunga matua. Unang gabe duksahat tonon tungan dijabuni siarito nang gabe kirehe marsuko ti malalawan po tuwa dak pasi ate. Bulu boy gajak umurna donga puna sa tung sorma tuate. Jadi marhite pas-pason nami mahamu sunan hidup nakana tua-tua. Naik 10 pitu matung jumadi ma 10 alu. Saya tubuh madiamu anak 10 pitu. Baru mai 10 alu. Pagoda kuat eh. Pagoda sangat buruk dah. Dak kalemangan non. Ori kamu ada betulang. Begitu. Haruar ma nomor 10 pitu. Mangihuk ma nomor 10 alu. Saya tubuh madiamu anak nomor bisu. Baru nagabi pangalu-alu. Marpantun jauh sali dah. Merantau ke kota Jakarta pulang kampung ke Sibuluan. Apabila kalian berdua sia-sia kata, pasti tercapailah cita-cita dan tujuan. Aku 10, kau 11. Bolo selingkuh hela, jangan kau balas ya. Satu bertindak tegas. Dah, unang kami selingkuh baru. Las sabur dohamui. Edak sebino tu dagi doai. Ate wa selingkuh hela kuno kami dibalot cok. Aku 10, kau 11. Kau selingkuh ku balas. Tak sungoni. Satu bertindak tegas ate. Ido. Manis rasanya buah mangga. Enak rasanya buah markisa. Apabila ada permasalahan pertengkaran di rumah tangga, jangan pernah ada kata-kata bercerai. Di kota Kalimantan di situ tempat pertempuran. Apabila kalian berdua bertemu mantan, jangan pernah dihiraukan. Bolo baju papeho hela. Pabolang-bolang ba di sidang. Unang gawin pinho nomorna. Bahaya non. Cinta bersemi kembali na hancur rumah tangga. Itu. Napiak main na hektar duk suri di toro di tangga. Unak ulahon hela marsike teruk marjuji. Sotuk sega keluarga mu dah. Guru diulap ko hiya pe agak cepuk terus tiap hari tiap borgin ate. Let kami dewa. Jadi wala tema. Ulus bagacak kurun kami bilang kawin dah. Amang pargol sinami. Dan pas satu lulus memahami tu boru nami nak tu hela nami. Baik nama kodang nama kombar tu.
Dulu hari pedang, dulu hari baru tape dulu sidang. Sanjolo pas satu dah Sanjolo. Kali naik ya. Si raja guguki. Oh, lo tape rumah. Iya. Baru mari covid. Baik kamu boros bir. Memang lebih. Boros. Iya. Jadi Om Mahela bulu didok mau nungga di patu pa ada tu si matuana orang tu dahulana di pasah mai madar hela. Jadi dipakai mau tu para daton tulau nak kana diganate dang iku parsinabul dah. Oh, iku parsinabul memakai sokori dinda. Memang Om madar hela do pujalo sa si matuakku. Laos sahat tangi kali sidai kami dulu ta parsinabul. Dak palik ku parsinabul lah. Bulu pas ya kana warna tupu buah mai. Bulu tu hula-hula dibuat tong, bulu payak buru ba payak diburu. Dah las marhaban jalo. Bulu hurang bangkak roho tu jab. Nungai peko boros pir. Oh si marang-marang cantik do pihado. Nunga. Jadi songoni makang. O mana tiki na hitaboy mangumbah hela. Umbahiyam manuay marsugo parjato na mana. Olo, toli umabe helana. Dia hadihaul putih. Ya. Wah, sakabi on nama tiki marsogo dang pe olo gan tiki kele dewe teh sering dumbahian dah. Marsogo marjato na nawa. Teh olo. Ido. Dapala salai. Buru dina toro di umma. Dapala masalah. Olo. Ido. Dak tangis dah nas di roha don. Jadi nama kalau kalau helang asik kop paraman. Peho kita mah. Ido, si jalang de jolo nabi. Belum marisi las roha, mudang marisi gua apa eno. Olo. Dak sepak madarat tulang. Oh, dak sepak madarat pati. Dak dapok rohana haro. Oh, ate. Olo, papa, nah Oh, duat sembalitang bar pulang-pulang ke Sipura. Tulus ma na pinarsita ni rohamuna jupak sinakapan ni roh. Hemat itu. Musik. Langsung dilocon dah. Iyo, langsung marang palay lihat, langsung marang. Iyo. Hidupku telah dikabus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan berkenan, semua ku relakan. Namanya di dunia. Oke, makatulang. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, Boros. Jadi dison rohami itu lay omahami lay naro dison tungganemu. Godang nai dope tungganemu. Molorohamu manog tuhuta aso ditandahamu sudah lay dah. Ningson ning rohami lay ning mangulusi hamuna. Ima di siala namanjalo bukas parsari beok kamu dari sadarion. Oma tutu ari natinangga. Bulan natiniti ari natinangga. Sayhok matutu lay ito parsari beok muna tujulo anon. Saya tibu ma rotu hami akka kabar barita gabe dot barita hor. Tua muna alay ito dah. Tuksoni para musik nami ning marlaguin na wakon. Baik kamu juga ayat. Lagu wahalai. Burju marsima tua. Burju marsima tua. Kusina sa tialay. Sa
tako ito Imana bilit bisari Nagabi lagi Ingon mai ito Dia kata podai Berjumaho tu sima tu ami Nang dohot akahula-hulami Asa tatamaho ito Baru kali ini Saingon ito man Tiang kapodani Berjumar si matua Laos bani Tuhan Baru eki Nang dohon hula-hulami Tersongok kolombi Tuna tua mo Nasa nenengo Sayang kiyama ito Maranak marporuho Rapo lagi Wala ni masuk lai Habis sabik ni yang aku nama Baik mengusik nele So Dulu sok kami Jadi masuk ma udah solong jadi di son rohami jaka udah solong dapat fotohon tumpal gada holong nami di parsari pemudate habang pidok sibio na paitiu mai rodang ni pulan saluk na dia kana pinangido ni rohamuna saya sau ma di pasau Tuhan batu tu berbosi bulat tu ke Majapahit tu di balik tu dia hang makalakang saya tu si mada potan dia ke parsaulian para musik nami baik musik nama kembar tu si langsung Por esos barcos, por ahí, si hay
helaku aladak sai motor nami be mangiri mana dia bakal dongat tubuh akah ulah ulah sana nate adong ra 50 meraon 5 Allah walu 10 sada siapa dong Boru nami, dok hela nami. Adong hata nama tua mendok. Jonok nina pertubu, jonokan parhundul. Jadi on pesunari, kami meson parhundul muna. Gabi tulang. Jadi di hoboru, takas dong etat daho kami. Do tadai sudah ni, akka paribanmu. Kami orang tuamu, yon. Orang tuamu di sudah yon. Tadai boru dah. Jadi soal hati siapa ingat siak kami, orang tuamu na dong huton. So tungi pailaho kami boru. Paduahon, kalau tung aha pinamasa di keluarga muna, parcolo tu kami mangalungalu, kurang torlah, balak bapak na dong isokam. Gabi tulang, gabi. Ima songon Panginoon dami, las ison baru adong dewak kami, ima na songon ulos si torok rambu, ulos gajang. Ditam yang nami baru udot ko hela, saya gajang matutu umur muna na 2. Asa hatop hamu dapotan Jupangan anak dohot jupangan bur. Matutu. Ima ditam yang nami Gabi tulang, gabi. Di songon ima adong dapitan makatay. Si sadahata mahamu tulang. Sadahata mita Gabi horas. Bolo. At musik nami. Halin ng Roma kami na laho mangalin ulos tu boru nami dot hela nami kamu majo edena si Raja Parnay. Ido. Kiki, papá, esta parnay,
mulate may tonan na mga paribam mo do habiho dakngala ni hubur silaban asa tulang ni si Parjona tulang ni upong na bao mao jadi mulate ma wada manuduti do habi mana ewe na berpariwad do tulang ni mana no ang tu na manubuhok ko jadi dison hami tulang mo tuksong ni pe haroro nami terlumo biho tu bere Parjo torok sofiga penuai kami tulangmu ala dua bagian tulangmu silaban saya ada mengihutun tulangmu titim marakup dah jadang buida baru honokku saya ada mahita silabanin na sotung idok kokuan nongan dia do tulak kodak saya ada habis silaban sotung ni nongan jadi tuksong ni pe hami silaban na dison marlas ni rohamote jadi son hutio ulos dupung mo bao doon ha dai dok ko dupung mo bao do homa kataw papay na jadi hatani upung mo bao do dapas pasuna MS tabatua ma perlingguman di Siborok debatado siliotua luhut na mahamong di Parorot matutu alanang mga peon silua nami mahami tu pahupun nami bere namion paborhak mahami marhite uning-uning kami Gabi. Sini
Jadi tersongoni ma dia munar raja hula-hula nami. Raja tulang nami silaban nak songoni ma tulang robok nami lipong nang puna tulang nami siota. Na pihak dua susu dituruni ariara dadahami akka tulang na tulang dia kana makulit. Si bainani dia ka naswada. Menutup pesosa dia ka sopanami non. Las marhamuna di nama jalo di aroro nami tulang ate. Gabi amang pargol sinami. Neng romahami mantapot si raja ni huroro nami. Bae madhami juro godak soba-sobe. Gabi, gabi. Dia paling Pargol pargosi. Ala nung 10 hami. Songon uduran ni tulang. Ni tahuay waltiyo ban pangenggan ni boras. Ban masitiyo-tiyo asa hurok ko kami tuluhali horas. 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 Pagadong na dual silog paubi tung sadaaw pe mandokata sugido tarun. Gabi bariban. Jadi buti main. Rodo akahami amang borum nang borum akapariban mo sa luhuna. Oh. Ala nilas ni rohan nami do main di pestamon. Jadi nung alas betuturohan nami nung nga manjalo pa masumasyot ko na kining siya bagasinjoro nito ani marhite na posona. Alay pangiduan nami main. Sagya ma, keluarga bahagia maho, keluarga si Tiron di tengah-tengah ni keluarga muna, na di tengah-tengah ni Tuhan, sungguh di jolo ni Tuhan. Matutu. Jadi sungguh ma, hatanin na tua-tua di mandok, gala-gala si telurnya telur mardagul-tagul. Marbocir pesta mo main, irama tarbilang maho na magtulu. Sa ni solo sa tubortes sa tutigaras. Sa mau maduma sa mamora sa di ingiring-iring Tuhan. Matutu. So no pe ulos nami main, ulos ng ganjang, ulos torok rambo, unang nilay ni ulos nami iberengom holang ni rohan nami ido. So ni ma, amang parguam pargutsina pataton nami, ulos pariban tu main nami do to anak nami, baka mo musik na humbartusi.
Siap dah dah. Okey. Oleh. Sabar hilak kuat bulu tupu wala tuburuku. Orang dah pala sungguh dia rohamate. Lagi pala dopek dale tu helai. Allah. Surat naik mana ya tuh helai. Allah. Allah. Mau lihat mak. Ro siak tongan ni hutata. Sian raja ni huta de hot pemerintah. Nak songoni arisan ni parna. Mabuan us nagajang do strok rabu. Bangulu si bada menutut di munate. Sada pesan sian kami. Jadi keluarga Sitiru Moho Parjolo ditongani jauh to. Matu tu. Tungi ikumbui Moho musik ebe Sitiruon ditongani huta. Jala ingok martuhan ate. Dah? Atau pung nate, pung bayo ate. Dak pala gudang sidohon nami maru pasa bedak pala tiba wendi sipul nebe kau meto musik na hombar to si. Ya ka ulus dagajang urus Sitoro Rabui dono nami masong mani pulih hatanya kana tua-tua doding matong di Simalungun ede di hata toba say unang marong kalugo di hamuna laptu jojo dah mau patuakan ke kampus talas jero jadi songoni mang puru ngaboy bulak kami teh Gabe majalah horas morate madi hamorajan ihula-hula nam dihun ulus nagajang tang yang mu matongannya katulang tamat tari bata gajang matong berita gabe gajang berita horas jala Sitoro pinopar mahela muna tutu atong dono nami songon nidok ni nama tua emesi sur raja matong ni ojak metu hokyong aka pas-pasu ni raja hamu kahulu-hulu nami marga sigalingin dok rombongan majak ko manang aka parton dion siduk buat hami raja nami ala siko ulut tonan nong merlus sadari dohita mangulam maju rajai pay masuk kop kurupi hami nong ima songon hahaduli muna liga-liga tutur hamu songon tulang nihela so ni majo suara nami mangulam majo raja ala gorang dah hamu raja nami menalu doh aka hula-hula pangulian raja nami bolo tumpe sekaligus samu masuk doh aka hula-hula pangulian namar hamarangi do ula-ula na poso ala raja nami gorang doh hamu na menalu di hami ala raja nami martang kapar jojori ma anggus sikopan nong dinalahu manugu nyob beremon na pinugusto di mod doh burumon martoni bagas hamu matulang menalu ima hula-hula nami Isongoni mak bohang ngaboi. Siap kita. Jadi songoni ma raja ni mang baru. Gabe tulang gabe. Di sonong ngaridik kami nuang akka raja ni tulang muna. Suang songoni raja ni hula-hula nak kening abanurea. Saudurak kami di son. Lao pasahaton ulos Sitoro Rabu. Ima songod dalan nami raja ni hula-hula muna lao. Pasahat tangiang. Tua mata nama tua debata. Kasanggia marhite dulota sadarion. Mamita ma ulota di bagas sadarion asa totong ma amata namar tua di bata martinangi marbinege diakka pangidoata di siala ni pasaripion ni lae manang bere do baru nami di tikyon asanggia matong tuhata na basay manang ihos sa luho na akahata nauli hata na dingga siya nakarada niya hula-hula muna sa luho na lumawi manak siya kami tong tulang muna zala ulus na gajang asa dohonon nami matong asa gajang matong barita gabi gajang barita horas tujulan nol tang yonon nami akatulang muna lautot tonga kasilas ni roham batang yonon nami tuha muna tujulan non suang songonima nang bere nami nang baru nami now sadaripe di bagas sadarion jadi bere ingo mai hata nang pinasa ni pangulan ni huria kapasu-pasu na uli na dinggani namanabay na mahami nuang ka tulangmo dison anggota puna sonari bere horo nuang entertainment na dison nuang horo pelakuta mana asa gabi si taulas ni roha madihami sa luhu naon tuaduan unang manyadame akan nasumurungi matotong peo lek kudang Doktora borong gabe tulang gabe jadi sedohonon nami ma
songon. Jadi songon ima tulang silaban. Aso basa tamen no tikyo totong do anol liat ton nami haton. Ajala gabe. Jesonari be. Basa tamen ma tulang. Murbe bapak. Jadi melatih teh, tu surat lah. Jadi mak, tak mak juara tunang. Agak dilingkap tulang mon. Gak betul lah. Anak-anak, kami taruh bona makatai. Nakaning, tulang, bona nyari, hula-hula naposo, kami sedih. Berarti ada buhatan itu hani, ide-ide nabutong, jora-jora namale. Gak betul lah. Sebenarnya le yang beri kekudok-kudok. Arong buje bakka peribian mulik kulo. Termekul dito. Ada yang matana, aku dia lebih tulangin nak. Jadi masuk tu si bere, apa lagi tu kubur si gading di. Boleh berekono juga dua nala perangkat desa, boleh perangkat desa rata-rata berbincang rohan. Saru betul di. Artinya di si masuk tu bere hasil suatu tumpuan hidup dan rumah tangga. Ingat tulangmu, ingat hula-hula, ingat gelengmu, ingat nama dongat. Belisapan perangkat desa ataupun perangkat desa obat sobama hula-hula edek marboru manak mardongat tubuh manat mardongat sahuta sukses sebagai hidup kami selaku ho perangkat desa mulai tema di Tuhan mengagaruli kita salukna ima di parso diberikan odo itu holsom na salilingon sanggiat mai botokku tumibu martino parsiat berekku perpio silam tu sehat na botokku silam jura akapacaran ni botokku tujuan dari on pardonga berekku botok benar Gak betul lah, gak betul. asim marohan Tuhan masih dia kapangi dota tersong ni masih dok kolok di botok udah song ni marok kolok tu berek mulai ate si tu marok kolok tu berek nunga diolo iko pangi jon nyoma ibaga sadarion langpe subur mana di alam ko berek totong do ibu mana bulu di hati marga mana totong de buru tulang alai si dok kolok tu berek inu mahasibna nabagura-gura ko umak ibaga sa tikyo marlas kirohaida lain manya seterus kahita marlas kirohat tulon dari Batu tu. asirohani Tuhan tumbubi uberekku gililitian don muda berekura Amat Bang Robert. Alay yakara ring roh baga ma ramu. Gabi Dan naga lehurokon asal baju pako. Sigat culak lagi. Alay bolohata nungan na baga ilo na tiris. Gabi opung. Jadi sonar itu. Sonhatan pasan ng dahonoko. Hau gara-gara pinapajak kita lakius. Itu dia mengalahkan sesaban dongan itu aja. Batu. Musik nami. Nang suhudok ko na ipaboto ho beray. Bam na jomang ning mabenulus sa amin ng partisi.
Fly, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan Tuhan.
Terlumabi di hamuna salu na rajanya kahula-hula nami tulang nami na tulang nami. Opung baro nami opung doli nami. Akka raja nami. Las roha nami di bagasa tikion. Mariayin ang tordinam. Marbikas may katulang di las ni roha muna di na roha mo manda poto kami terlumabi mana pinupus tordimu. Takas do raja nami nung taudurhon na kaning majalo pasu-pasu pardonga sarepeon. Siap bagas joroni Tuhani. Na siap Tuhan tamar hite na poson. Sila ni makatulang di gokodok di zona nami. Las rohamu na mga dopok kami di bagasa tikyo. Di buka mo do. Perbuina ni ulan ni tangamu na marhitio sila ni tangamu na. Ima ulos na gadya. Si Torok. Las iro ng Panginoon nami katulang na tulang opung doli opung baru. Pita-pita mo matong tamat taribata jalatang yang mo. Kajan itu lang takas subuto hami bolo hami terlumobim. Na pinupus tordimon na perlu do pehata kasih pasing. Bolo tung raja nami adong akahorangan nami di akare ng salpisahat tu sadariyo. Dapat masuk nirok ni nama tu gala-gala si telu matong si telu mardagul-dagul. Di nahumura kami raja nami mengadap kamu katulang nami selalu nakopung nami tuhatai matotong mga pulapo. Raja nami hubarani ho kami madohata nami dangalan si patupon nami dohot si benam di tangan nami. Raja nami hatamu na madok tu hami akaraja ni pergeleng muna dang sudah inna pudung naso sakok pelia. Dang sudah humu akaraja ni boru. Aka pergeleng nami nang si patupon di tangan muna susadi. Raja nami huberahani kami rohami marsopa marapur raja nami dang nama ketidak kuna dong kami raja. Alebo kamu mahami di bagas setang yang muna. Asa gabi na niulan nami sinur na pinahan nami tu horas ni hajol mo. Bola tu raja nami rohami marsopa mani ni kamu na. Jari-jari 10 duduk si majujung nami. Jako mahami roma dapat kamu raja nami. Saha mapasu-pasu ni tuhata marhitiho kamu tulang kami na tulang nami pukboro nami. Kamu si nami. Kami opung kami. Sabor nami mendapat raja ni hula-hula nami. Husiu kami jala husau pahami tong las rohana. Pabor hatami amang marhitiho ni ngone godang sopai ba. Ido borha mahina asata so. Sama pekerjaan. Iya. Ido. Oke. Ibu di dong tahu. Iya. Oke.
songoni ma diho bere hatani babatua do naudok koda leda. Bolo tulah. Doh to baru nunga tunggu dang biak kata pasu-pasu di jaloho di bagasa sadarion. Majak kemetong persabuamu lek kudo nang borukku. Songoni tua media baram lek kudo borukku. Jala abing media baram di abing kamu. Ope hata nauni hata nading di bagasa sadarion di janalomi. Peok mai jala pahusor-husor mai di bagasa roham. Nauli ima pahusor-husor di bagasa roham. Asa da bok ka nauli nadinggan tujuh non. Asa martabak-tabak ka pasu-pasu nauli. Lao si pasaton itu hatta tuho. Tabani i jumule mahalul luliyammu harajau ni debata. Amin. Asa tabani i tabaunon na sudi. Sikop kata pasu-pasu na jinalom di bagasa sadarion. Apuammu mai martungan ijabu. Marhite-hite ni pim nauli. Diho bere do sonari pe lao roma hami lao pasahat kon ulus manogu mau dinauli manogu mau dinadingkan manogu mau dia kapasu-pasu manogu mau dia kapar puparammu asa songoni nama tu masih doron nami tuho bere do to boru asa bitang manaru miris opun na sumorop ana petong diho tu muriris nang doru boru betong sonari pe apio kita ma ulos panogi los tatogu ma tu bagas ni Satabi tulang, pe masih pitahamu musik. Kido, dia murah dari musik nami. Naik togon nami ma, boru do pere nami. Tutongan ibagas, asa manugu nauli manugu nading ganon. Bae ma amang, musik nahu partis. Tolu hali kaliling bari bagas tolu hali. Oke. Kido, lihat sama. Acara ini dipersembahkan oleh Repa Musik Comics. Semanotore yang permusiki mersah. Oke, lanjut Sudi. Ditondang bulu tungadok kula hula nami amat teraja na tua-tua pemerintah desa. Nanaing may jojong pahita. Ondunga aha. Tungki marpulom katal suhat pengantin gyok modom turhatok may tamulak. Jadi tersono namang natu amang tulang.